Halo teman-teman, di video kali ini saya akan sharing tutorial cara voice over atau merekam suara di dalam video konten kita. Ya, langsung saja kita buat konten tanpa menggunakan suara terlebih dahulu. Ya, kita rekam. Contohnya kita akan mempromosikan keyboard. Ya. Ya. Videonya sudah jadi teman-teman. Langsung saja kita tambahkan voice over. Caranya kita cari di pojok kanan, kita klik tanda panah ke bawah. Ya, kita tambahkan suara. Kita tambahkan. Nah, di sini teman-teman bisa langsung menambahkan suara sesuai dengan konten kita. Kita rekam. Ya, kita rekam suara kita sambil videonya berjalan. Kita mulai. Halo teman-teman, di sini saya akan mereview keyboard Bluetooth untuk Windows. Penggunaannya sangat mudah, tinggal nyalakan Bluetooth saja, maka keyboard otomatis akan bisa digunakan. Ya, kontennya sudah selesai, kita klik selesai. Halo teman-teman, di sini saya akan mereview keyboard Bluetooth untuk Windows. Penggunaannya sangat mudah, tinggal nyalakan Bluetooth saja. Ya, halo teman-teman, di sini saya akan mereview teman-teman bisa mengubah keyboard Bluetooth suara tersebut untuk Windows. Kita bisa menggunakan filter suara atau efek-efek. Penggunaannya sangat mudah, tinggal nyalakan Bluetooth saja, maka keyboard otomatis akan bulan. Kita tunggu. Sini memiliki banyak efek, bisa teman-teman pilih sesuai kebutuhan atau tetap menggunakan suara normal, suara asli teman-teman. Ya. Halo teman-teman, di sini saya akan mereview keyboard Bluetooth untuk Windows. Untuk itu kita klik clear saja. Penggunaannya sangat mudah, tinggal nyalakan Bluetooth saja, maka keyboard otomatis. Ya, suara sudah kita tambahkan, silakan klik berikutnya. Ya, di sini teman-teman bisa langsung mengetik atau memasukkan captionnya. Keyboard laptop Windows keyboard. Kita tambahkan tagar. Dan jangan lupa kita masukkan thumbnail. Kita klik selesai. Ya, untuk menambahkan produk silakan klik tambah tautan. Di sini teman-teman bisa masukkan tautan atau produk yang ingin teman-teman afiliasikan. Contoh, kita cari produknya, tambah lebih banyak produk karena belum masuk dalam toko kita. Marketplace produk. Kita cari keyboard Bluetooth. Ya, di sini contohnya ada Kojodok. Kita pilih contohnya satu. Kita klik tambahkan produk. Ya, di sini teman-teman bisa copywritingnya sesuai masing-masing ya. Contoh kita di sini beli di sini. Kita tambahkan.
Ya, selesai. Ya, sekian tutorial cara menambahkan voiceover atau dubbing. Apabila ada pertanyaan, silakan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih.